Manmaw ginwang a sasana labau kadun. Manmaw ngu ai lachyum gaw, di mare ngu lachyum pru ai. Man ngu ai gaw, mare rai nna, maw ngu gaw, di ngu ai sam ga rai nga ai. Jinghpaw mung hpe Inglik ni n du up shi ai shawng daw, Myen hkawhkam prat hta Jinghpaw ga ngu shamying shaga ai. Labau hku nga yang, Lawu ga, Mali hka nam, Naba, Kata, Hti Chyai, Inwa ga du hkra, Jinghpaw ga ngu nna, bang bang pat, masat tsun lang lai wa ai re. Dai hte maren, Manmaw ga mung, Mali hka nam de, Kata, Hti Chyai du hkra rai nga ai. Sara kaba Kincaid gaw, bum nga masha ni a lam chye mayu, bum nga masha ni hte hkrum mayu, masam maram na matu, 1837 ning, January 27 ya shani, Mandalay Inwa kaw na rawt wa sai. 14 ya na ai hpang, Manmaw ga de du sai. Ndai hkrunlam gaw, Manmaw, Sinbu, Mugawng ni de du nna, Jinghpaw Kachin amyu sha ni hte shawng hkrum shaga ai sasana sara rai nga ai. Jinghpaw Kachin amyu sha ni a ntsa, Sara kaba Kincaid a mu mada ai lam ni gaw, Kachin ni gaw moi kaw nna sumla n naw ma ai, jinat jaw jau ma ai rai tim, chyahtum chyalai Karai Kasang nga ai hpe myit hkawn ma ai, shanhpyi laika lu ma ai, rai tim, ju dup sha kau ai maumwi nga malu ai. Kachin ni a hkumhkrang, sat lawat, lailen ni hpe mu yang, myit hta nachying hkra ai. Lawu ga na Kayin ni hte grai bung ai ngu mu mada ai. Sara kaba Albert J. Lyon hte Mama Yan a lam gaw, jahaza labau hta malap n mai ai labau langai mung rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng hkalup sasana sara hku nna, shawng ningnan lata san hkrum ai Sara Yan rai nga ai. 1878 ning, February 13 ya shani, Manmaw ga de du nna, March shata 15 ya shani, hkali chyang ana hte n nga mat wa sai. Jinghpaw ni a matu amu n lu galaw da ai majaw yawn nngai. Ndai amu hpe Karai Wa bai matut galaw na re. Ngai gaw hpang na ni a matu lakang ninggam sha lu tai ni ai. Ngai hpe lakang ninghpang e lup makoi mi nga tsun kau da ai. Sara kaba William Henry Roberts hte Mama Yan gaw, Sara kaba Albert J. Lyon n nga mat ai hpang, 1879 ning, January 12 ya shani, Manmaw ga du sai. Sara kaba Roberts yan hpe, Sara kaba Cushing hte Kayin sara ni Manmaw ga du hkra wa sa ya sai. Lawu ga de bai nhtang yu wa na shaloi, Sara kaba Cushing gaw, "Wa ngan wa, Roberts e, nang hpe Jinghpaw ni a bishop tang da sai ga re. Ya kaw nna bungli mahkra na lata rai sai. Hpung yawt na, lu mat na, na lit rai sai. N lu mat hkra hpung yawt dik dik di u," ngu htet da nu ai. Sara kaba Roberts gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe grai tsawra ai sara kaba re. Manmaw ga, Gauri krung bum wa kaw, ji woi ji wa ni marai sanit, 1882 ning hta, Sara kaba William Henry Roberts a lata hta myit malai hkalup hkam la ai kaw nna, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung gaw npawt hpang wa sai. Ji wa ni marai sanit hkalup hkam la ai hte rau, Manmaw makau grup gara de sasana yi ngam maden jat kaba wa sai. Ji wa ni marai sanit hkalup hkam la ngut ai 12 ning na ai hpang, 1894 ning, April shata 3 ya shani gaw, Manmaw ga e shawng ningnan lang na kasa hpawng hpe hpawng hpang dat sai. Shawng ningnan na shawa zuphpawng mung rai sai. Zuphpawng shara gaw, Kungding Manwing hte Munghkawng mare lapran na, Nambai Lung ngu ai shara kaw re lam chye lu ai. Jinghpaw Wunpawng ni a matu laika galaw ya na shawng nnan, Amerika hte Uropa hkan na sasana ginjaw ni de laika hte lajin shana ai hte, dai lam hpe sasana ginjaw kaw nna hkap la sai. Dai ten hta grai naw taw dik ai aga hte laika ninghkring Dr. Ola Hanson hpe mu tam la sai. Dr. Ola Hanson gaw 1890 ning December 22 hta Manmaw ga du nna, Jinghpaw ni a matu bungli galaw hpang sai. Dr. Ola Hanson gaw Jinghpaw laika gyin shalat, Chyoi pra ai Chyum laika ga gale, nawku mahkawn mangwi law law hpe gale nna, 38 ning tup Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe tsawra let ap nawng lai wa sai. Dai majaw, sara kaba a ap nawng daw jau ai majaw, dai ning 2020 ning hta Jinghpaw laika lu ai, 125 ning hpring sai. Sasana sara kaba ni langai hpang langai matut n di woi awn wa ai majaw, dai ni Manmaw ginwang gaw buga hpung 43 hte hpungting gaw 2143 hte gawde da ai ginwang rai nna, 2011 ning kaw na bai byin wa ai jan a majaw, buga hpung 16 nawng hpyen koi yen nna, buga daw chyen yen mat ai matsat rai mat tim, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta galu kaba rawt jat wa na matu, matut shakut nga woi awn nga ai Jahaza a labau shang ginwang rai nga ai law.